Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕввахс рӕстӕджы Къуыдаргом ифтонг ӕрцӕудзӕн ӕрдзон газӕй. Президент бынаты федта куыстытӕ ӕххӕст кӕныны уавӕртӕ. Сӕхи равдыстой аккагӕй. Зынгхуыссӕн ирвӕзӕнгӕнӕн хайӕдты кусджытӕ Къуайсайы уагъд цыдысты ахуыргӕнӕн мадзӕлттӕ. Уырыссаг ӕвзаджы бӕрӕгбон куыдӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы? Ахсджиаг у республикӕйы районты газӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг, банысан кодта президент Гаглойты Алан Къуыдаргоммӕ йӕ балцы рӕстӕджы. Ӕввахс рӕстӕджы ацы комбӕстӕ ифтонг ӕрцӕудзӕн ӕрдзон газӕй ӕмӕ хорз хабарыл цӕрджытӕ дӕр сӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг абон бынаты федта куыстытӕ ӕххӕст кӕныны уавӕртӕ. Йемӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абон президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Дзауы районы Начърепайы хъӕуы растдӕр ам уӕвынад кӕны ӕрдзон газ дихгӕнӕн станцӕ ӕмӕ ардыгӕй райдыдтой ӕрдзон газ уадзыны фӕдыл куыстытӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрджыты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнынӕн ис стыр нысаниуӕг алкӕцы хӕдзарӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у республикӕйы районты дӕр газӕй сифтонг кӕнын. Чидӕриддӕр же материал хъуыдис пластикы, уый уже практически иууылдӕр баласта. Партия отработает иууылдӕр ӕфсӕйнаг ӕлхӕнӕн монокалджинс, фӕлӕ уже фӕстӕдӕр тала уже хъӕутӕм куы ныххизӕм, уӕд. Ӕмӕ нӕ энергоресурсы кусджытӕ ам байдыдтой кусын сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Сӕрӕй уӕртӕ хъуыды кӕнут, иумӕ куы цыдыстӕм. Ольберт Александрович дӕр уыдис ам. Еуӕд клуб адӕмы ӕртымбыл кодтам. Адӕмӕн ныфс бо йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Кӕм дон рауагъта, фӕкӕсы, фӕкасти, кӕм иу район мӕнӕ газуартӕ, трубатӕ хӕццӕ кодта. Ацы хъуыддаг арӕзт цӕуы йӕ сӕрӕн у бирӕ Альберт Александровичӕн йӕхӕдӕг ӕз уыд мӕнӕ нӕ президент куыд загъта, афтӕ загъта, хорз, хас стут мӕнӕ шикоз. Совместно иумӕ хай бюджетный ӕхцатӕ не сты мӕнӕ нӕхи тыхтӕй нӕхи куыд аразӕм. Нӕхи тыхтӕй нӕхи фӕрӕзтӕй. Нӕхи фӕрӕзтӕй. Мӕ райрӕзты мӕнӕ райдыд кусын техникӕ уал иу райдыдта кусын дарддӕр мӕнӕ куыд сӕрибар кӕнӕм, афтӕ ӕфтауджыстӕм дыууӕ дӕр ма ноджы ӕртӕ дӕр. Куыддӕр фӕуой горӕты сӕ куыстытӕ, афтӕ иу дӕр. Мӕнӕ фӕтохтӕр абон райдыдта мӕнӕ кусын. Уымӕй размӕ Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сергей Кириенко куы ӕрцыд, уӕд дзырд цыд Къуыдаргоммӕ ӕрдзон газ бауадзыны фарсты фӕдыл. Уый размӕ хъуыды кӕнут, ӕрцыдысты ма администрацийӕ, Уӕрӕсаты администрацийӕ Сергей Владимировичы сӕргълӕугӕ Къуайсамӕ дӕр бацыдыстӕм ам дӕр. Фӕныхас кодтам, уыдон дӕр загътой. Куы сын загътам, нӕхи хъӕппӕрисӕй уал, нӕхи фӕрӕзтӕй фӕнды газ Къуайсамӕ базын. Уӕд сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уыдон дӕр афтӕ Къуайсайы иугай руазут, мӕ уӕм развод хъуамӕ мах дӕр фӕкӕсдзыстӕм. Уыди ныхас. Ирынӕй, куыд ӕвыной, рдӕбон дӕр уымӕн загътой. Куыд ӕвыной, мӕсы дӕр фыдӕбон кӕныс мархойы, суӕддӕм уый дӕр фӕкӕсджын, иннӕ дӕр фӕкӕсджын. Ӕрдзон газӕй пайда кӕнын фадат дӕтты цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ацы фарст боны фӕткы лӕууы рагӕй. Ныры рӕстӕджы куыстытӕ райдайынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Районтӕм алы хатт дӕр хъусдард махырдыгӕй уыдис ӕмӕ дарддӕр уыди ноджы тынгдӕр. Ерынӕй знон уӕртӕ Знауыры районы уыдыстӕм Бехъмары хъӕуы. Уым дӕр сӕрӕнбонтӕ ӕфсӕддоныл тыхстысты. Куы куыстой, уӕд-иу иу ранмӕ куы бахӕццӕ уӕддӕр сӕ материалтӕ иу раппӕрстой, контроль сӕ кодтам, знон куыст фесты. Хӕвсы кърӕнттӕй куы бакодтой мӕ уӕдӕм сӕ стынгасмӕ куы бакастыстӕм, уӕд уымӕн нӕдӕр аргъ скӕнджынӕн, нӕдӕр ӕй ныхӕстӕй разурджа кӕрон. Ерын мӕнӕ Къуыдаргомы фарон фӕззӕгы дӕр ӕвӕццӕгӕн чидӕртӕ уӕ немӕ уыдисом, мӕнӕ энергетиктӕ куыстой, уортӕ кӕдӕм ысхӕццӕ сты, рухс кӕйонг ысуагътам. Ерын то мӕнӕ иннӕрдӕм то гос фӕуазӕм дӕлӕмӕ адӕм. Мӕ уӕдӕ ӕз алы хатт дӕр мӕ хъуыды уыди мӕ херын дӕр зӕгъын, махӕн нӕ хъӕутӕ куы райхъуысой, уӕд горӕт нӕ фӕсӕрджын. Нӕ тых уыди алы хатт дӕр нӕ хӕхбӕсты, нӕ хъӕубӕсты. Мӕнӕ къамбӕстӕй афтӕ уый иутӕ райдауын байдайынц. Мӕн адӕм хъӕутӕй фӕцыдысты. Иу бӕстӕ ма мын зӕгъут, хъӕутӕй кӕм нӕ фӕцыдысты, уый. Ӕрмӕст Ирыстоны фӕцыдысты. Фӕлӕ моджы змӕлгӕ дӕр куыннӕ кӕнӕм. Ӕзмӕлӕм, доннимӕ дӕр ӕрхойӕм, рухс дӕр возӕм, ӕмӕ сындӕггай гоз дӕр роочыстӕм. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у газы инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ацы фӕрӕзӕй пайда кӕнынӕн уавӕртӕ саразын. Масштабон проект сыххӕст кӕныныл кусдзысты нӕхи специалисттӕ. Розӕнтӕ дӕр ис, чидӕртӕ кӕйдӕр чидӕр фӕнды, чи теплицӕ сорочи, чидӕртӕ сорочи студийы Теплицо дӕр сорочи, се куыд узоныс, ирӕн понятно, что рухс история дӕр, дӕр уӕззау дӕр, йӕ нагрузка дӕр, иу дӕр, хотя фарон энергетиктӕ дӕр стыр куыст фӕкодтой Къуыдаргомы. Афтӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ газ кӕдӕм бацӕуы, уым сӕрд фенчуддӕр вӕййы. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, ацы проект сыххӕст кӕныны хъуыддаджы бынӕттон цӕрджытӕ дӕр активон хайад кӕй райсдзысты, уымӕй. Район дӕр, мӕнӕ ам бынӕттон лӕппутӕ дӕр ис. Нӕуи дӕр фыццаг хъӕуы байдӕ уыдонӕн дӕр зӕгъӕн. Куысты тыххӕй. Ой, ой, мӕ цы загътон уже. Мӕ мӕнӕ ӕрбасӕвӕд мӕ кусгӕ дӕр бакӕнӕд, кӕсгӕ дӕр фӕкӕнӕд, сӕмӕн нӕ куы. Проект ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕныны нысанӕн хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй паддзахадон ӕмӕ арӕзтадон структурӕтӕ кӕной ӕмгуыст, цӕмӕй газ ӕнӕкъуыхцытӕй ӕмӕ ӕнӕпроблемӕтӕй лӕвӕрд цӕуа, уый тыххӕй хъӕуы стыр инвестицитӕ, афтӕ ма инфраструктурӕ размӕ кӕнын ӕмӕ дихгӕнӕн хызӕгты модернизаци. Мӕнӕ куыд базыдтам этапгай. Фыццаг этап у мӕнӕ ацы основной линия Къуайсамӕ магистраль нӕ хӕццӕ кӕнӕм. Дыккаг этап у сӕмӕ йӕ Къуайсайы разводка саразӕм. Так что куыд сплан кодтой, афтӕ по плану асӕвджыстӕм ӕмӕ иу этап иннӕ этапы фӕдыл ӕххӕст кӕнджыстӕм. Средний асӕвджи алы хъӕуӕн дӕр уыдзӕни аплодтӕ. Алы хъӕуӕн. Мӕцӕн уыдзӕни сӕхи шкаф, сӕхи регулятор. Населением бирӕ пенсиондӕр уыди. Советон дуджы нӕм уыдис газ Многогорный, там сыди газ ӕрбаласгӕ. Резервуартӕ уыди ӕвӕрд ӕмӕ уырдӕм ластой машинӕтӕ. Не уырдӕм кодтой, мӕ стемӕ пайда кодтой иуылдӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, Советты хицӕуттӕн пырхи фӕстӕ никуы нал уыди. Ибрагим растӕмбарын газджы никуы уыдис именно проводной. Президент ма бабӕрӕг кодта Хуыцъейы хъӕу дӕр, цыран конд цӕуынц газы хӕтӕлтӕ сывӕрыны фӕдыл куыстытӕ. Ам ӕрдзон газы сӕйраг хахх ӕввахс у хӕдзӕрттӕм. Хӕдзарӕн йӕ къулыл рауагътой труба мӕнӕуынтӕй. Ерынӕй сӕмӕй къулӕй фӕмидӕмӕ кӕной. Хӕуи ма у сӕрӕгӕн йӕ фыдӕбонмӕ хорз. Газы размӕ та рауагътой иуылдӕр мӕнӕ нӕуӕг столбатӕ ныссагътой, рухсы телтӕ дӕр иуылдӕр раивтой. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд чидӕриддӕр ӕмбӕлди организацимӕ, районмӕ рухсӕй, газӕй, мӕнӕ арызчыдимӕ арызчӕуы дарддӕр дӕр. Гӕнӕн и иу куыст иу гъызӕн дӕр бакӕнай, мӕн дӕр гъызӕн. Е мӕнӕ куыстыл зыны сахост. Сахост зыны сӕгӕй дӕр сӕ зынгӕй трубайӕ хисӕвӕртӕ иу фарсӕй иннӕ фарсмӕ кӕнч, уӕддӕр рдӕбонмӕ сын сӕхицӕн дӕр загъд уыдзӕн, сымӕ линейкӕйы ныв кӕнут афтӕ ӕмсӕр. Мӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд Хуыцауы ӕнӕниздзинад радта, фӕлӕ ахсджиаг хъуыддаг уартӕ советон рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ. Хосы хъӕуы цыдӕриддӕр ӕрцыд ссыдис, уыдон иуылдӕр ссыдысты мӕнӕ сымах поручениемӕ гӕсгӕ, иуылдӕр мӕ иуылдӕр энергоресурсӕн йӕхи фӕрӕзтӕй, то есть нӕдӕр же инвестпрограммӕ уыди, нӕдӕр же ницы фӕрӕзтӕ же иуылдӕр уыдысты сӕхи фӕрӕзтӕ. Афӕдзы размӕ Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй спайда кӕной сывӕллӕттӕ улӕфӕн лагерьмӕ, уагъд цы газы хӕтӕл ӕрцыд, уымӕй. Куыд ӕй федтат, афтӕ фӕндаджы сӕрты фарон ауагътам, ӕртӕм зиугоммӕ ауагътой газопровод, магистральный газопровод лагерьмӕ. Мӕ хӕуи уыдис средний давление. Мӕ хӕусы средний давлениейӕн фыццагӕй куы ссыд аразынмӕ хъавыдыстӕм зиугоммӕ, уӕд нын президенты загъдӕуыд уыдит, ӕркӕсут дам, цӕмӕй дам ӕй афтӕ ма бакӕнӕм, ӕмӕ дам ӕй хъӕуты рӕстӕг ӕмӕ дам уыдон нӕ газӕй баззайы тыххӕй. Мӕ джал кӕмӕндӕр хицӕнӕй скодтам, алы кӕмӕндӕр же скодтам отвод. Куыстытӕ бакӕнынӕн стыр ххуыс бакодтой Хуыцъейы ӕмӕ йӕм ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдон цӕрджытӕ ныр газы хӕтӕлтӕ смонтаж кӕныны ӕмӕ йӕ хӕдзӕрттӕм бауадзыны фӕдыл куыстытӕ сты фӕуӕнхъус. Ӕз газмӕ къабӕзтӕ гъӕлмӕ кастысты сӕргӕсӕрӕбонты. Советон хицауады рӕстӕджы газ хъуымӕ райдыдта, ну, райдыдтой уазын зӕумӕ ӕрбахӕццӕ Дӕлзӕу стадионы ӕрбахӕццӕ ӕмӕ стӕй фӕстӕ Советский Союз ныппырхимӕ сӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм нӕ фыдджырӕзты атахти. Уый фӕстӕ та иууылдӕр хъӕды куыст кодтам, сугӕй арт кодтам, сугӕй нӕхи хъарм кодтам, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр хъус уавӕр нӕ фембӕлдӕ, цӕмӕй хъӕдмӕ кӕмдӕр и зӕронд сылгоймӕгтӕ, кӕмдӕр и зӕронд адӕм, чидӕр. Цъус рынчынгонд у мӕ, ну, нӕ бон суди кӕрӕдзимӕ, конечно, кастыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр адӕмӕн афтӕ зындӕр уыди. Стӕй сугимӕ бирӕ фыдӕбоны. Хӕзыр чъизи кӕны, ндӕр кӕны мӕ абоны бон мӕнӕ Хуыцауы фарсы, мӕнӕ хицауады фарсы нӕ, мӕнӕ трубоаразынчы газы кусджытӕ, стыр бузныг сын, сыгъзӕрин лӕппутӕ сты, бынтон дзӕбӕх кусынц, сӕ куыстӕй стӕм тынг райгонд. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы дӕр цӕрджытӕн сӕ бон у ӕмбӕлон службӕтӕм бахатын, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы сӕ хӕдзӕрттӕм ӕрдзон газ бауадзой. Мӕнӕ дӕллог хуыцъи уже мӕнӕ основной линия, мӕн йӕ федтат уӕхуыдтӕг уозынчӕй. Хицауад нын сӕ сӕрӕнбон бирӕ йӕ райдианы зырдыдыстӕм, что шкафникчы сывӕрджысты дӕлӕ усы фарсӕй йӕ доны сӕрты ӕрбаппарджысты, ӕмӕ стӕй адӕм сӕхуыдтӕг хъуамӕ ласой. Уымӕн мӕ махӕн дӕр, мӕ хицауадӕн дӕр вӕччӕн уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕ вӕййын байдо инвестпрограммон нӕ сӕхи тыххӕй нын аразынч. Фӕлӕ ма нын хӕусы ххуыс дӕр бакодтой, адӕмӕн сӕ къух фӕрӕг кодтой ӕмӕ ма основной магистрал дӕр мӕнӕ хъӕуыл ауагътой. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕрдзон газӕй ифтонг ӕрцӕудзӕн Гуфтайы хъӕу дӕр, уый тыххӕй сӕм ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕ. Районы цӕрджыты ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы сӕ хӕдзӕрттӕм ӕрдзон газ уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Президент ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цӕрджыты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын ӕрмӕст хӕрзвадат царды уавӕртӕ саразын нӕу, фӕлӕ ма ахъаз кӕны фидӕны инвестицитӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕрдзон газ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у экономикӕйы райрӕзтӕн дӕр, у ахсджиаг фӕрӕз сӕудӕджерад ӕмӕ рауагъдадӕн ӕмӕ йӕ фӕрцы фӕзындзӕн куысты бынӕттӕ дӕр. Плитиана Гуызытаты Сӕрмӕт Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Йӕ фӕстаг сулӕфты онг дӕр иузӕрдион уыд йӕ хӕстон ардбахӕрдыл. Абон та Иры дзыллӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодта Ирыстоны хъайтар фырттӕй сӕ иу Сиукъаты Ильяйы. Уый знаджы ныхмӕ тохгӕнгӕ хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ йын абон фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы абон фӕстаг хӕрзбон загътой Сиукъаты Илья Юрийы фыртӕн. Сержант, взводы командир йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕ фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Ӕппӕт хӕстон кадимӕ хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон загътой, йӕхӕдӕг кӕм цард, уыцы уынгыл. Ам ӕрӕмбырд сты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, йӕхиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕймӕгтӕ, йе мгӕрттӕ ӕмӕ кӕимӕ службӕ кодта, уыдон, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады минӕвӕрттӕ, Республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй паддзахады сӕргълӕууӕг мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта хӕстоны хиуӕттӕ ӕмӕ ввахс адӕмӕн. Сиукъаты хӕдзарыл стыр фыдбылыз сымбӕлди. Ирыстоны хъӕбултӕй та иу фӕхъуыдис. Ӕвӕццӕгӕн, архайын дӕр зындӕр вӕййын байдайы бӕстыл ахӕм хъуыддӕгтӕ куы сӕм байдайы, уӕд. Фӕлӕ хистӕрӕй, кӕстӕрӕй Кӕрӕдзи форсмӕ куыд нӕ балӕууӕм рыст цыдӕр, уӕд уӕздон бинонтӕн дӕр сӕ рыст бирӕ уӕззаудӕр уыди. Уымӕй стырдӕр сӕхмӕ свӕййын байдайы. Нӕ хистӕрты разӕй бирӕ нӕ зурджынӕн, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕн, нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй чи рбацыдис ӕмӕй ацы рыст бинонтӕн гыццыл сӕ рыст фенцондӕр кӕнӕм. Мӕ сирон хъайтарыл Алыварс абон ӕрбатымбыл стӕм митарухсадӕн. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов банысан кодта Сиукъаты Илья сӕрмагонд хӕстон операцийы йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕй равдыста, уый. Командир взвода в армии – это единственная должность, которая позволяет и которой он обязан смотреть в глаза своим подчиненным, находиться рядом с ними в окопе при обстреле, идти на штурмовые действия рядом, смотреть в глаза, переживать вместе с ними. Самое главное – заботиться за них, о их жизни. Это очень сложно. И неспроста Илью назначили командиром взвода. Именно его. Значит, он этого достиг. Значит, он на это способен был. И до последнего момента своей жизни он был своими подчиненными. И погиб, как именно командир, как воин. Такие качества просто так не даются человеку. Их прививают, их воспитывают. Это дала семья, это дала улица, это друзья дали, школа, это дала земля Южной Осетии. И пока в Южной Осетии есть такие, как он, земля Южной Осетии будет гранит. Никто ее не возьмет. Из таких героев будет будущее Южной Осетии. Сиукъаты Илья фӕмард дыууын фӕндзӕм майы Горловкайы районы. Сержанты взвод хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацыд йӕ хӕстон позицитӕм, цыран сӕ знӕгтӕ райдыдтой минометӕй ӕхсын. Фыдохы митинджы банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, хъайтары кад ӕмӕ рухс ном рох никуы уыдзысты. Уӕрӕсейы зӕххӕй фӕдисы хъӕр куы рцыдис, зӕгъгӕ, уӕд уыцы фӕдисы хъӕрмӕ дӕр Илья дӕр фӕфӕдис ис. Ӕз зӕгъгӕ, ӕз ирон лӕг дӕн, фӕдисы никуы баззад ирон лӕг. Ӕз дӕр балӕууон Стыр Уӕрӕсейы фарсмӕ ӕмӕ ныссӕттӕм националон фашизмӕн йӕ рӕхыс. Илья Юрийы фырт хъахъхъӕдта райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ фӕстаг сулӕфты онг дӕр иузӕрдион уыд йӕ хӕстон ардбахӕрдыл. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ Сиукъаты Илья Юрийы фырт йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Ӕнтыстджынӕй ахызтысты ӕппӕт ныхдурты сӕрты ӕмӕ сыххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджыты профессионалон цӕттӕдзинад рафӕлгъауыны нысанӕн Къуайсайы уагъд цыдысты комплексон ахуыргӕнӕн-тренировкӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Хайад сӕ райста дӕлхайы ӕппӕт сӕрмагонд сконд ӕмӕ йӕхи равдыста аккагӕй. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады тыхтӕ бацӕттӕ ӕмӕ спайда кӕныны хайады сӕргълӕууӕг Захаров Иналы цӕстдарды бын равдыст ӕрцыд, объекты зынгсивӕрзт ахуыссын кӕнын куыд хъӕуы, уый. Ирвӕзынгӕнджытӕ архайдтой тынг тӕссаг уавӕрты, фӕлӕ уӕддӕр сӕ архайд хъуамӕ уа цырд ӕмӕ ӕнӕфӕрӕдигӕ, уымӕн ӕмӕ ууыл баст у адӕймаджы цард. Зынгсивӕрзты ӕмӕ фӕздӕджы адӕймаг гӕнӕн ис йӕхимӕ мауал цӕуа. Уый фӕстиуӕгӕн мадзӕлттӕ уагъд цыдысты улӕфынгӕнӕн аппараттӕй ӕмӕ туаггуыры гӕмхудтӕй спайда кӕнгӕ. Йӕ манометр кӕсынӕн ӕвдисы постоянно воздух сейчас исуи. Манометр у основной световой элемент, то есть фонарям куы бадарӕм кой садӕн ӕхсӕв ӕрттивы. То есть завтра ма касӕстут пожары сыдӕр фенджестут. Пожары мидӕгӕй кусӕм алы хатт дӕр кусӕм наушу, никуы ницы фенджестӕм. Нулевой видимости. Гӕнӕн и рдӕг метр дӕр азы сыдӕр фенӕй, фӕлӕ уӕнгӕ никуы ницы кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма ахуырты хайадисджытӕ сахуыр кодтой сӕрмагонд ифтонгады ӕмӕ аварион ирвӕзынгӕнӕн ӕрмӕджыты фадӕттӕ ӕмӕ хицӕндзинӕдтӕ дӕр. То есть во время ДТП нахожусь сами фенджанарейта, естественно, разведка, после стабилизация машина куыд баззад, афтӕ баззайы йӕ бынатӕй, ма фезмӕла. После этого более подготовленный спасатель по медицине аразы доступ к пострадавшему, бахызтиӕм, уый фӕстӕ байдыдтам ӕддейӕ кусын обесточивание, деблокация, то есть се байдтам лыг кӕнын, лыг кӕнӕм мастӕй уый фӕстӕ. Ахуыртӕ уагъд куыд цӕуынц, уымӕ йӕ хъус дардта Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг инӕлар-майор Гасситы Ӕхсар, афтӕ ма министрады ӕппӕт зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайӕдты къухдариуӕгад ӕмӕ кусджытӕ дӕр. Къуайсайы зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайады сӕрмагонд сконд сценаримӕ гӕсгӕ ӕнтыстджынӕй сыххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ нормативты рӕстӕджы дӕр. Тренировкӕты рӕстӕджы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр уыдысты ӕцӕг зынгсивӕрзты рӕстӕджы куыд вӕййынц, афтӕ. Ӕххӕст ӕрцыдысты ахуыргӕнӕн-тренировкӕгӕнӕн мадзӕлтты нысӕнттӕ, зынгсивӕрзты рӕстӕджы уавӕрӕн саргъ кӕнын ӕмӕ фадӕттӕ рахӕссын, адӕмы сэвакуаци кӕныны рӕстӕджы раст архайын ӕмӕ зынгсивӕрзт ахуыссын кӕнын, банысан кодтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады. Ахӕм ахуыртӕ ма уый размӕ уагъд ӕрцыдысты Знауыры ӕмӕ Ленингоры зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйтты дӕр. Кокойты Анжела, Икъаты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Стыр ӕмӕ тыхджын уырыссаг ӕвзаг алыхатт дӕр уыд удгас монон бастдзинад, кӕцы ӕнгом кӕны абон ӕмӕ фидӕны фӕлтӕрты. Банысан кодта президент Гаглойты Алан уырыссаг ӕвзаджы боны цытӕн йӕ арфӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, ацы бӕрӕгбон ӕрвылаз дӕр кӕй банысан кӕнынц ӕппӕт дунейы ӕмӕ иу кӕны уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг милуангай адӕмы. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта уырыссаг ӕвзаджы филологтӕн, культурӕйы къабазы кусджытӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг размӕ кӕнын ӕмӕ бахъахъхъӕныныл чи кусы, уыдонӕн. Банысан ӕрцыд уырыссаг ӕвзаджы егъау нысаниуӕг, ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ та бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Абон нӕ республикӕйы дӕр уӕрӕх банысан кодтой уырыссаг ӕвзаджы бӕрӕгбон. Александр Пушкины номыл сквермӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы Александр Сергейы фырт Пушкины цырты раз уагъд ӕрцыд цытджын мадзал Уырыссаг ӕвзаджы боны цытӕн. Ацы бӕрӕгбон ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц 6 июны, зындгонд уырыссаг поэты райгуырӕн боны. Мадзалы хайад райстой ахуырад ӕмӕ зонады министрады минӕвӕрттӕ, культурӕйы къабазы кусджытӕ, студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Язык – второй родной язык для нас, осетин. Русский язык – язык нашей жизни. Русский язык – язык нашей современности. Язык, с которым мы прошли большой путь к победе, к своей независимости. Русский язык – это язык великой победы. Сегодня русский язык Южной Осетии – государственный язык. Язык, на котором мы обучаем и воспитываем детей, обеспечивая им успешное будущее. Бацӕттӕгонд сценӕйыл райтынг ӕцӕгӕйдӕр поэзийы марафон, скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ кастысты Пушкины фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йӕ прозӕйӕ скъуыддзӕгтӕ. Мой гений, мой язык, скрещение судеб и мужества народа. Через тебя я явила миру лик ответственности, строгая свобода. Я вас люблю, хоть обижусь, хоть это трудно, стыдно, напрасно, и в этой глупости несчастной у ваших ног признаюсь. Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзагӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг, уый иу кӕны фӕлтӕрты ӕмӕ ӕххуыс кӕны хъӕзныг культурон бынтӕ бахъахъхъӕнынӕн. Пушкины сфӕлдыстад та у удыгас разӕнгардгӕнӕг классикӕ, банысан кодта йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Ни одного филолога в мире, который не знает Пушкина. И неважно, относит он себя к русскому миру или нет. И это наше достояние, наше общее достояние. Не только русских, проживающих в России, но всех русских, живущих во всем мире. И сегодня русские дома от Западной Европы и до Латинской Америки, до Африки, везде широко отмечают праздник. Наш общий праздник, праздник русского мира, День русского языка. И мой хороший знакомый сказал, что Южная Осетия является оплотом русского мира на Южном Кавказе. Это действительно так. И я рад, что мы здесь свободно отмечаем этот праздник практически всей страной. Уырыссаг ӕвзаджы бон ӕрмӕст культурӕйы бӕрӕгбон нӕ, фӕлӕ ма радон хатт нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны, ӕвзаджы хъӕзныгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ размӕ кӕнын ахсджиаг кӕй у, уый. Замечательный день родился знаменитейший, наверное, самый знаменитый русский поэт Александр Сергеевич Пушкин. И сегодня же мы празднуем День русского языка. Наверное, вы все знаете, что русский язык является одним из наиболее популярных языков на Земле. На нем говорит порядка нескольких сот миллионов человек. Причем не только на постсоветском пространстве, но и во многих других уголках земного шара. Кроме того, русский язык является официальным языком Организации Объединенных Наций. И, конечно же, здесь, на земле братской Южной Осетии, особенно приятно осознавать, что русским владеют практически все. Я всегда немного завидовал тем, которые с детства знают сразу два языка. То есть им не надо, там, например, много часов проводить со словарями, изучать иностранный язык, потому что здесь русский язык воспринимается, по сути, как второй родной язык. Мадзалы фӕлгӕтты грамотатӕ ӕмӕ сертификаттӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхсӕнадӕмон ахуырадон диктантты уӕлахизы диктант ӕмӕ тоталон диктанты уӕлахиздзӕуттӕ, кӕцытӕ уагъд цыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзалы фӕуды йӕ хайадисджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Александр Сергейы фырт Пушкины цырты раз. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Теоретикон зонындзинӕдтӕ бафидар кӕндзысты практикон ӕгъдауӕй. Аивӕдты лицейы ӕвзонг нывгӕнджыты кусыны фадӕттӕ рауӕрӕхдӕр сты ӕмӕ ныр та сӕ курдиат ӕргом кӕнынц сатӕг уӕлдӕфмӕ. Уыдон сӕ нывты ӕвдисынц уарзондзинад нӕ бӕстӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахуырдзаутӕн практикон ахуыртӕ уагъд цӕудзысты 3 къуырийы дӕргъы ӕмӕ сын сӕ арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. Цалдӕр бон Цхинвалы аивдӕр бынӕтты фенӕн ис ӕвзонг нывгӕнджыты. Уыдон сты паддзахадон аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ фӕндзӕм къласӕй дӕсӕмы онг, кӕцытӕ архайынц нывкӕныны студийы. Ахуыры процесс кӕронмӕ куы бахӕццӕ вӕййы, уӕд сын райдауы практикон ахуыртӕ нывкӕнынӕй, банысан кодта нывкӕныны хайады студийы сӕргълӕууӕг Дзӕгъиаты Альбинӕ. Сывӕллӕттӕ ӕрвылаз дӕр фӕныв кӕнынц ӕрдзы хъӕбысы сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ. Иры мӕнӕ нӕ ахуырос фӕсис сывӕллӕттӕ ныв кӕнынц студиоты шолымӕ ахуыр шӕуылмӕ. Стӕй уже ахуыр куы фӕвӕййы, уӕд уый фӕстӕ та нын байдауы практикӕ. Амонын иу шосдӕр вӕййы рисунок, стӕй та уый фӕстӕ живописыл уже этюдтӕ байдауынц кусын. Абон ӕвзонг нывгӕнджытӕ иу хай куыстой Мады Майрӕмы дзуары цур скверы, иннӕтӕ та цӕугӕдон Леуахийы цур ӕмӕ ма ахуырдзауты фенӕн уыд Хуыбылты Валерийы номыл парчы территорийыл дӕр. Сывӕллӕттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, стыр ӕхцондзинад исынц, ӕрдзмӕ кӕй рахизынц, уымӕй ӕддейӕ кӕй ныв кӕнынц, уый сын дӕтты фылдӕр фадӕттӕ. Стӕй се мбӕлттимӕ дӕр хъӕлдзӕгдӕрӕй фӕцӕуы сӕ рӕстӕг, студийы сын ахӕм уавӕртӕ нӕ вӕййы. Абон сывӕллӕттӕ ныв кодтой Цхинвалы горӕтӕн йӕ зӕронд хай. Кабинеты куы бадӕм нын афтӕ бирӕ фадат нӕ вӕййы, уынын природа, ӕрдзы та нын фадат фылдӕр и, фылдӕр цыдӕртӕ гӕнӕн и фенын, фылдӕр цыдӕртӕ сныв кӕнын. Парчы территорийы дӕн ӕмӕ сныв кодтон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ бӕлӕстимӕ хӕццӕ афтӕ. Мы рисуем наброски. Не готовые работы, а наброски, быстрые наброски, которые мы или рисуем один большой набросок, или два маленьких. Вот на этой картине у меня парк и старый город. Рацыдыстӕм практикон куыст. Мах алкуыдӕр ысӕм Чъребайы бынӕттӕм ӕмӕ ныв кӕнын байдайӕм бӕлӕстӕ, хӕдзӕрттӕ. Абон мах ныв кӕнӕм зӕронд хӕдзӕрттӕ ӕмӕ зӕронд архитектурӕ. Ну мах ныв кӕнӕм абон къарандашӕй графикӕйӕ, иннӕ къуыри та мах ныв кӕндзыстӕм уже краскӕтӕй. Ӕрвылаз дӕр сывӕллӕттӕн сӕ ахуыргӕнджытӕ сорганизаци кӕнынц балц нӕ республикӕйы фенддагдӕр бынӕттӕм. Уыдон бабӕрӕг кӕнынц республикӕйы районтӕ, бакусынц ӕмӕ сныв кӕнынц ӕрдзы рӕсугъддзинад. Алы аз дӕр ныффыссӕм предварительно темӕтӕ, кӕдӕм сӕ кӕнджыстӕм, цы техникӕйы кусджысты. Мӕ Ирын форум нын иу машинӕ дӕр уыди, мӕ иу ӕсыдыстӕм, монастырмӕ дӕр иу ӕсыдыстӕм, Жолмӕ дӕр цӕй окудтам, Цъунормӕ цӕ окудтам. Ос дӕр хуысол фӕрсынын, кӕд машинӕ уой, уӕд сӕ окӕнджыстӕм. Фӕлӕ уол эрын мо офтӕ уыцы хъуыддаги къуылымпы стӕм мӕ уол цӕ, штуб рӕстӕг мухур скӕнӕм уый тыххӕй цӕ, нымол мохмӕ дӕр Чъребой дӕр джӕх бирӕ рӕсугъд бунӕттӕй кӕм бокусуй, цӕ уырдӕм окӕнӕм ерӕно. Цалдӕргай сахаттӕ фӕкусынц сывӕллӕттӕ сӕ нывтыл, практикон ахуыртӕ сын фӕцӕуынц ӕртӕ къуырийы дӕргъы. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 5 ӕхсӕв 13 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 2 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 иу ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 3 ӕхсӕвы 12 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.